Chwng daityo rwjakha. Daityo rwmani pore chwng bo daityo no ang palon khainai khe, nini no tini je usupo, eba je chini post, je chwng no je chong khamani, obo bini khe chwng. Omo no khe tini joto, Belai belai hambai, tini sir no. Tini swkango ang kok nangkukmani. Chwng bini yagulo haino khwnalainai. Omtwi khe chwng hamjakmani Bubagrani kok khwnama baino chwng 13 jona MLA regional party Tripura hao puila record khlaiwi chwng chini MLA rokno swnam mankha. O MLA rok tabuk chini kok sai tongo, dophani kok sai tongo assembly o thangwi. Haini bagwino chwng chini mo party no teibo naithok khe tlangnani bagwi. Primary committee ni president bini colleagues rok tei oro phai manjaknai chini je Muslim dophani bororok ani slai okra tei soman tei sakchalai. Sabai de. Tipra Mothani barja, push manmano khabai gosiwi nakha. Ang Mothani joto samung dagijakma rokno khabai tangwi thangnai. Mothani hamkraini bagwi sajaknai kokno sanai, huijaknai kokno huinai. Hambai. Thank you. Hambai do. Hambai. Hambai, yani nakha. Hambai. Congratulations. Hingke sarok tini tamoni bagwi norok tini panda aswk bai khe sagri tamo twi. Belai hambai chini media rokno. Tini 27 tarik chini regional committee 12 Takarjala ni bisingo chwng kaisa siddhanto nalaikha. Chwng protekta bisi kainwi bisi miliwi chwng kaisa regional committee khainai hinwi chwng siddhanto nalaimani bisingtwi tini chini o Amarendra bisi bai Ujan Pathaliaghat o bisi kainwi no twiwi tini chwng chini Amarendra Nagar bazar ni o hall o no chini regional committee songchajak kha. Tei regional conference ni bisingtwi chwng o committee chwng tini sompurno khaijak kha. Chwng oro Tipra Mothani, YTF, TWF, protekta committee prai 15 jona khaiwi chwng committee formation khaijak kha. Amo chini agami dino, chini phainai salo, chini o kainwi bisino twiwi chini bwskangni party ni chwng samung tang bwtang rok chwng khaijaknai. Karon nok saimano chini Tipra Motha Central Committee tongo, District Committee tongmani, ar chini tabuk Block Committee tei Booth Committee tongmani. Hingke chwng obono karwi ta kaisa je chini Onchol Committee hai khe Regional Committee formation ni bagwi chwng uddog nalaiwino chwng tinini o je Regional Committee mo chini bwskangni chini je nasikmung, chini je bubagrani nasikmung, chini je permanent solution no chwng twinani twiwi chwng movement khainani bagwino chini o committee khaijago. Norok siwo 2021 je Tipra Motha TTAADC o hapang phaimani yagulo chwng chini Mothano jothesto chwng tabukbo kwrak khai tongo. Obo sudu Tripura rajyoni borok saimanya, even Delhi bo saimano, tamni bagwi himala chini bubagrani netrite. Amoni bagwino thangnai nukha norok kisu din swkang je chini Tipra Mothani je chief, hai khe chini bubagra tei party ni president borom gwnang Bijoy Rangkhol no ringwi twlangwi thangwi chini je tripakhik chukti, o chuktino bastobayon khainani bagwi, o chuktino bwskang dino omno bas tamnai bono bwskango development ni samung, bwskango chini je solution ni je agreement wngmani, obono dakti dakti painani bagwino je chini bubagra tei chini chairman no ringwi twlangwi je kok sanani lam chenglaikha, obo chini bagwi belai belai kheno chwng welcome khaio. Ebong thinangni salo chwng chini bubagrani je nasikmung tei chini party ni jothesto chini je samung khaitai je bwskangni movement no teibo kwrak khai tlangnani bagwi tei chwng chini party no teibo strengthen khainani bagwino chini omo hai regional committee rok chwng khaijagwi tongo. Tei amchaini joto poja manjakrokno ani request, ani koimung obono tongnai, chwng chini bubagrani nasikmungno srai srai khe teibo bwskangni dino teibo kolok khaiwi, karon chini o fight, chini o movement mo kwlai sakano manai jadiya, chwng teibo kolok tlang thang. Tamni bagwi himale dirgo din chwng oro CPM sorkar je 30-35 ta bosor sorkar chalokmani yagulo chini je Tiprasa